Лука. 11 бүлек. Бер вакыт Гайса ниндәйдер урында дога кылган. Ул дога кылып бөткәндән һуң шәкертләрнең береһе: Хужам, Яхья үзенең шәкертләрен өйрәткән кебек, безне лә дога кылырга өйрәт әле. дип һораган. Гайса уларга: Дога кылганда булай дип әйтегез. Атабыз, исемең мөкатдәс дип танылһын. Һинең батшалыгың килһен. Был көнгә кәрәкле икмәгебезне безгә һәр көн бир. Гунахтарыбызны кисер. Чөнки без дә үзебезгә язык эш кылган һәр кемне кисерәбез. Безне һынауга дусар итмә. Тигән. Гайса һүҙен дауам иткән. Әйтәйек, һеҙҙең берегеҙ төн уртаһында дуҫына барып, унан: «Дуҫ, миңә бурыста 3 икмәк биреп тор әле. Үте барышлай бер дуҫым ингәйне. Табынға ҡуйырға бер нәмәм дә юҡ», тип һорай. Әстән булай тип яуаплайҙар: «Мине борсоп йөрөмә. Ишектәр бикләнгән, балаларым да янымда йоҡлап ята. Тороп һин һорағанды бирә алмайым. Мин һеҙгә шуны әйтәм. Ул кеше дуҫлыҡ хаҡына икмәк биреп ебәрмәһә лә, тегенең ныҡышмалылығы арҡаһында барыбер тороп, күпме һорала шул тиклем бирер. Шулай булғас, һеҙгә әйтәм: һорағыҙ, һәм һеҙгә бирерҙәр. Эҙләгеҙ, һәм табырһығыҙ. Шаҡығыҙ, һәм һеҙгә асырҙар. Сөнки һәр һораған кеше ала, эҙләгән таба, һәм шаҡығанға асалар. Арағыҙҙан ҡайһы атай балыҡ һораусы улына балыҡ урынына йылан тотторор? Йәки йомортҡа һораған саҡта саян бирер? Шулай булғас, һеҙ үҙегеҙ яуыз кеше булып та балаларығыҙға яҡшылыҡ өләшә беләһегеҙ икән, күктәге атағыҙ үҙенән һораусыларға уға та изге рух бирәсәк. Гайса телһеҙ берәүҙең эсенән енде ҡыуып сығарған. Ен сыҡҡандан һуң был кеше һөйләшә башлаган. Халыҡ быға хайран ҡалған. Уларҙың ҡайһы берҙәре: Ул ендәрҙе ендәр башлығы Вельзевулдың көсө менән ҡыуып сығара, тигән. Ә бәғзеләре, Гайсаны һынап ҡарарға теләп, уның күктән илаһи билдә күрһәтеүен талап иткән. Әммә Гайса, уларҙың уйҙарын белеп, халыҡҡа былай тигән: Халҡы үҙ-үҙенә ҡаршы һуғышҡан батшалыҡ тармар ителер. Кешеләре бер-береһенә ҡаршы торған һәр ғаилә тарҡалыр. Иблис иблисте ҡыуып сығарып, үҙ-үҙенә ҡаршы һөжүмгә барһа, уның батшалығы нисек имен тороп ҡала алыр? Ә һеҙ миңә ендәрҙе Вельзевул көсө менән ҡыуып сығараһың тиһегеҙ. Әгәр мин ендәрҙе Вельзевул көсө менән ҡыуып сығарам икән, һеҙҙең кешеләрегеҙ кемдең көсө менән ҡыуып сығара һуң? Шунлыҡтан хаҡлы булмауығыҙҙы улар үҙҙәре күрһәтер. Ә инде мин ендәрҙе Алла көсө менән ҡыуып сығарам икән, тимәк, һеҙгә Алла батшалығы килеп етте. Көслө кеше үҙ өйөн ҡорал менән һаҡлаған саҡта уның милке хәүефһеҙлектә булыр. Ә инде көслөрәк берәү һөжүм итеп был кешене еңә ҡалһа, уның таянысы булған бөтөн ҡоралын тартып алыр, табышын бүлгеләр. Кем минең менән түгел, шул миңә ҡаршы. Кем минең менән бергә йыймай, шул таратып ташлай. Шаҡшы рух кешенең эсенән сыҡҡандан һуң һыуһыҙ ерҙәрҙә үҙенә һыйыныр урын эҙләп йөрөй. Ләкин таба алмай. Элекке өйөмә әйләнеп ҡайтайым әле, тип уйлай ул. Кире ҡайтҡас, ул уны һеперелгән һәм йыйыштырылған хәлдә таба. Бынан һуң ул үҙенән дә яуызыраҡ 7 рухты эйәртеп ҡайта, һәм улар шунда йәшәй башлай. Ахырҙа был кешенең хәле баштағыға ҡарағанда ла нығыраҡ насарая. Гайса быны һөйләгән саҡта, халыҡ араһынан бер ҡатын тороп: «Һине ҡарынында йөрөткән һәм имеҙгән әсәйең бәхетле!» дип ҡысҡырған. Ә Гайса уға: Дөрөҫөрәге, Алла һүҙен тыңлаған һәм үтәгән кешеләр бәхетле, тигән. Гайса тирәһенә кешеләр тағы күберәк йыйылғас, ул һөйләй башлаған. Был замандың кешеләре яуыз. Улар илаһи билдә талап итә. Әммә уларға Юнус пәйғәмбәр билдәһенән башҡа билдә бирелмәйәсәк. Юнус Ниневия кешеләренә илаһи билдә булған кеүек, Әҙәм улы ла был заман кешеләре өсөн илаһи билдә булыр. Ҡиәмәт көнөндә көньяҡ батшабикәһе лә, ошо быуын кешеләре менән бер рәттән тороп уларҙы хөкөм итәсәк. Сөнки ул Сөләймән батшаның аҡыллы һүҙҙәрен тыңлар өсөн ер сигенән килгән булған. Ә алдығыҙҙағы
Сөләймәндән бөйөгрәк. Ниневия кешеләре кыямәт көнендә был заман кешеләре менән бер рәттән тороп уларҙы хөкөм итәсәк. Сөнки Ниневия кешеләре Юнус пәйғәмбәрҙең вәғәзен тыңлап тәүбәгә килгән. Ә алдығыҙҙағы Юнустан бөйөгрәк. Бер кем дә шәм тоҡандырып уны йәшерен урынға ҡуймай. Ә өйгә килеп инеүселәр яҡтылыҡты күрһен өсөн шәмдәлгә ултырта. Тәндең яҡтыртҡысы һинең күҙең. Күҙең һау булғанда бөтә тәнең нурлы була. Ә инде күҙең насар булғанда тәнең дә ҡараңғы була. Шуға күрә һаҡ бул. Эсеңдәге яҡтылыҡ ҡараңғылыҡҡа әйләнмәһен. Ә инде бөтә тәнең нурлы һәм унда бер генә ҡараңғы урында юҡ икән, яҡтыртҡыс балҡыуы һине яҡтыртҡан кеүек, тәнең дә яҡты булыр. Ғайса һүҙен тамамлағандан һуң, фарисейҙарҙың берәүһе уны ашҡа саҡырған. Ғайса килгәс, табын артына ултырған. Фарисей, уның ашар алдынан йола буйынса тейешлесә ҡулдарын йыумауын күреп, ғәжәпкә ҡалған. Әммә Раббы Ғайса уға былай тигән: Һеҙ, фарисейҙар, кәсәнең һәм табаҡтың тышын таҙартаһығыҙ, ә үҙегеҙҙең эсегеҙ ҡомһоҙлоҡ һәм яуызлыҡ менән тулы. Аңһыҙҙар, тышҡы яҡты бар иткән Алла эске яҡты ла бар иткән түгелме һуң? Һауыт-һабаларығыҙҙағы бар нәмәне фәҡирҙәргә өләшегеҙ. Шул саҡта бөтә нәмә һеҙҙең өсөн таҙа булыр. Ҡайғы һеҙгә, фарисейҙар! Һеҙ бөтнөктөң, рутаның һәм бөтөн баҡса йәшелсәһенең ундан бер өлөшөн бирәһегеҙ, ә ғәҙеллеккә, Алланы яратыуға иғтибар итмәйһегеҙ. Быларҙы үтәргә һәм бүтән талаптарҙы ла ситтә ҡалдырмаҫҡа кәрәк ине. Ҡайғы һеҙгә, фарисейҙар! Һеҙ ғибәҙәтханаларҙа алғы урындарҙа ултырырға һәм баҙар майҙандарында үҙегеҙҙе ололап сәләмләгәндәрен яратаһығыҙ. Ҡайғы һеҙгә! Һеҙ билдәләнмәгән ҡәбер һымаҡ. Кешеләр унда ҡәбер икәнен белмәйенсә, уларҙың өҫтөнән тапап йөрөй. Ғайсаның был һүҙҙәренә ҡарата ҡанун белгестәренең берәүһе: Остаз, был һүҙҙәрең менән һин беҙҙе рәнйетәһең. Тип әйткән. Ғайса былай тигән: Һеҙгә лә ҡанун белгестәре, ҡайғы. Һеҙ кеше елкәһенә күтәргеһеҙ ауыр йөктәр һалаһығыҙ, ә үҙегеҙ ул йөктәргә бармаҡ менән дә ҡағылмайһығыҙ. Ҡайғы һеҙгә! Һеҙ пәйғәмбәрҙәр ҡәберенә һәйкәлдәр төҙөйһөгөҙ, ә уларҙы ата-бабаларығыҙ үлтергән бит. Бының менән һеҙ ата-бабаларығыҙ ҡылған эштәр менән риза булыуығыҙҙы күрһәтәһегеҙ. Сөнки улар пәйғәмбәрҙәрҙе үлтергән, ә һеҙ уларға ҡәбер һәйкәлдәре төҙөйһөгөҙ. Шуның өсөн Алла зирәклеге былай тигән: Мин уларға пәйғәмбәрҙәр һәм илселәр ебәрәм. Уларҙың ҡайһы берҙәрен үлтерерҙәр, ә ҡайһыларын эҙәрлекләрҙәр. Шуға күрә, донъя яратылғандан алып, бөтөн пәйғәмбәрҙәрҙең түгелгән ҡаны өсөн ошо быуын кешеләре яуап тотасаҡ. Хабил ҡанынан алып, ҡорбан килтереү урыны менән изге йорт араһында үлтерелгән Зәкәрия ҡанына тиклем. Эйе, һеҙгә әйтәм, ошо быуын кешеләре быларҙың бөтәһе өсөн дә яуап тотасаҡ. Ҡайғы һеҙгә, ҡанун белгестәре! Һеҙ белем асҡысын үҙ ҡулығыҙға алдығыҙ. Үҙегеҙ ҙә инмәнегеҙ. Инергә теләгәндәргә лә ҡамасауланығыҙ. Ғайса фарисейҙың өйөнән сыҡҡас, ҡанун белгестәре менән фарисейҙар уны тәнҡитләп, күп һорауҙарға яуап бирергә мәжбүр итә башлаған. Улар Ғайсаға тоҙаҡ ҡороп, уның һүҙҙәренән ғәйеп табырға тырышҡан.